Өлің айтып қырғызға келесіңер, сүйін байдай көрініп елесіңер. Еттеп септеп сөз таппай қалған кесте, обон салып қазақтар жеңесіңер. Бізге келіп қошпай кең аласыңар, оба тура оғы құй қазағым, қачан биге қоспай ке бересің. Әй бәне, бәрекелді, бәрекелді. Айланайын қазағым, қатарлашып басағым, қайда жүрсен құшын тип, көңіліңдің ачарым, қырғыз менен бір болып, түбөлікке жашағым, етіш алып бұйырса, оба тура балғым бек, көргөгім тұрмыш азабым. Көрдің бі қырғыз елім мені ойлой, менде мұрда балғым бек сені ойлой. Ынтымақтың үшінді ұрдаватсақ, ұрысқының еш қачан кемі болғой. Садық байкем қошпайге қойып жатса, ова қал таңғалам, жүрісін әкен білбеймін нені ойлой. Әй бәрі бәрі көлді. Айланайын садықым, қошпай кені қойғыны, бері ватта тұшынтып, ортоға қойу ол жоны, гүлдөтіп ватқан кезеге қырғыз қазақ ордоны, қазақтарға көп бардым, башыма бақыт қонбады, қошпай кені мұндай қой, бошпай кеде қой болды. Айланайын қазақтар, бізге келіп тойлады, бүтін қазақ бірігіп, оба тура қырғыздың жалғыз садығынша болды. Ей, бәне, бәрекелді, бәрекелді. Жүрегім, жүрегіме бүлінгендей, сөздерің қос шығат кілемдердей. Екөбіз ерчі ішіп жүрелі үші, түрелікі жашайлы бір елдердей. Ортодон оған салық шо жасайсың, ова қапырай сүйін байды нұр тас қылып жіберген. Қазақ қырғыз бір туған, келдік кезіп бір жуған, бір аялдың төшіндей, бір адамдың көзіндей, жеңішпенен шыққанда кетпей осын өкінбей. Жақшылықтар көп болсын, қылымдарға қылымға, қырғыз қазақ сөз болсын, қайда болсын, жан болсын, ова бұйырса, ден солың бек болсын. Әй бәне! Шешілге сұрдың барын шешпейлі бі, жақшылықтың өкөбізі беттейлі бі, елдің бары бір туған деп қолдып жатса, бейіктікті бірге тұрып сезбейлі бі, мұрағамдай кешкелі тұра бербей, оба балғым бек ұварында сақнадан кетпей. Әй бәне, бәрекелді, бәрекелді, чоң рахмат. Балғым бек Имаш, Жеңісбек Жұмақадыр. Балғым бек Имаш, Жеңісбек Жұмақадыр. Мұна. Бергеніңді Жеңісбеге, жасырарсын абыройын досыңын, асырарсын. Қайдайдым, қайдайдым, қайдым, қайдайдым. Күміс жүзік берейін ей саған досым, қазақтағы бәйгеңнің басы болсын. Қайдайдым, қайдайдым, қайдым. Әй бәрі Жеңішбекті тыңдауға қырғыз қазақ жалықпай, әлмен жеңдің демегін, кімнің жеңіп жеңбегін қалыстарым анықтай. Ән айтқаным жаман ба, қазақ ақыны аузында қырғыз әні қалықтай. Көн аспанда чарықтай, бір туғандар бұлайша бәйгелерден тарықпай. Келер жылы бауырым, абайдың 165 жылында баспайгені алып қайт. Қайлайдым, қайдым.